Yaregi, mulai dari sini. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على صلاته ثم صلاة الله مع صلاته على نبي جاهد التوحيد وقد عرفنا عن التوحيد أرشد الخلق لدين الحق بسيره وهديه الحق محمد العاقل ووسع ربه وآله وصحبه وحزبه. بعد فالعلم بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين، لكن من التطويل كالتي الإمام فصار به الاختصار ملتزم، وهذه أجوزة لقبتها جوارة التوحيد قد هدلتها. الله أرجو بالقبول نابها بها مريدا بالثواب طامعا، وكل من كل بشر وجبا علينا أن يعرف ما قد وجبا لله والجائز والممتنعا لله وصله بالإسلام. كل من قلد بالتوحيد إيمانه لم يخل من ترديد. به بعض القوم يحكي الخلوة بعضهم حقق به الكشف، فقال إن نجزم بقول الغير كما وإلا لم يزل بالظاهر. هذه مسألة اختلف فيها التقليد للعقائد. التقليد للمرافق هذا إما واجب وإما حرام. بالنسبة لنا الآن واجب، بالنسبة لنا اللغة والاجتهاد حرام، من بلغ في الاجتهاد حرام. من لم قدرة الاجتهاد لابد أن نقلد أحد المذاهب الأربعة. لكن بالعقائد التقليد فيها هل يصح أم لا؟ مسألة خلاف قيل لا يصح، لأن المقلد بالعقائد يخشى أن يرجع برجوع مقلده، فلا بد أن يصل إلى العقائد وهو بنفسه بالنظر بمخلوقات الله حتى يعرف بنفسه الواجب بحق الله. وقيل يجوز التقليد، وقيل انه مهم ان تجزم بالعقائد. اذا جزمت بها بحيث لا يكون التشكيك فذلك يكفي، واذا لم تجزم بذلك ومن لم يجزم بذلك فهو كافر. Dulu bisa jelas lagi tentang masalah aqaid. Di dalam aqaid kan itu pokok tak ingin untuk taklid. Sebenarnya para ulama khilaf, tapi saya sahih bahwasanya mereka tak ingin untuk taklid. Karena kenapa? Karena itu berderet takut orang si etoro mereka pas narik kembali terhadap pendapat pas ajunan pas andi aqaid beda hal kalau ilmu fikih. Ilmu fikih maka perlu berajunan foto taklid. Taklid dari Imam Syafi'i, taklid dari Imam Abu Hanifah dan lain semacamnya. Adapun ilmu aqaid maka tak ingin untuk taklid. وجزم بأن أول ما يجب معرفة النبي خلق متصل فانظر إلى نفسك المتقلين عالم العلم المسؤولين تجد به اسمع بديع الحكم لكن به فما دليل العدم وكل ما لازل إليه العدم وقطعا عليه قطعا يستحيل قدم. وبسر الإيمان بالتصديق وبسر الإيمان أو بسر الإيمان، هذا مكتوب غلط. وبسر الإيمان بالتصديق ونطق به القلب بالتحقيق. وقيل شرط كالعمل، وقيل بل شطر في الإسلام يشرحن بالعمل. يعني هذا خلاف للشهادتين شرط في الدخول بالإسلام، أو هل هي شطر أو هي شطر. لأنها شطر منه على ذلك من لم ينطق الشهادتين لا يكون مؤمنا حتى ولو اعتقد كل ما يجب اعتقاده. وقيل هي شرط لإجراء الأحكام في الدنيا، فمن اعتقد ما يجب اعتقاده إلا أنه لم ينطق الشهادتين هذا يعتبر كافرا في الدنيا مؤمنا في الآخرة، لأن يعني لا يخلد في النار لأنه اعتقد ما يدري معتقدا ما يجب اعتقاده. على القول لأن الشهادتين شرط، هذا هو الأصح. وقيل شطرا فيكون النطق بها لا يكون أصلا المسلم مسلما حتى بالآخرة إلا بالنطق بها. لكن الراجح أن من لم ينطق بها لا عنادا يكون عاصيا فقط. إذا مات معتقد ما يجب اعتقاده لا يخلد بالنار. Adapun pengucapan kalimat syahadat kedua ulama khilaf panapakah itu bagian daripada keimanan para pembuatan. Kaul semenang
bahwasanya punten tak ropaki syarat. Artiipun menabi pada situng orang iman dek ke Allah, percaya dek ke Allah, cuma tak baca akid dek kesyahadat sedua, kau sebentul se asoh, dikibandingkan tetap hukuma, iya hukum orang iman, cuma amaksiat pola tak baca akid syahadat. Adapun kau sesitu mah, ikan itu ada lagi syarat dan iman untuk baca akid syahadat. Walaupun ada yakin bahwasanya tak ada pangeran kecuali Allah, Nabi Muhammad adalah utusan Allah, tapi tak baca akid syahadat, maka hukum tak baca akid orang iman menurut kaul nomor 2. Tapi sesuai saya menang karena kaul pertama saya baca akid bahwasanya baca akid syahadat mereka benih termasuk rukun iman. Artinya pun ya hukum iman yang penting percaya ke Allah, percaya ke Rasulullah walaupun tidak mengatakan syahadat sebut. رجحت زيادة الإيمان بما تزيد طاعة الإنسان ونقصه بنقصها وقيل لا وقيل لا قدما كذا قدم كذا واجب له الوجود والقدم كذا بقاء لا يشاء بالعدم وأنه بما ينال العدم وأنه لما ينال العدم مخالف برهان هذا قيده قيامه بالنفس الوحدانية نزها أصابه سنية عن ضد وشريك عن ضد شريك مطلقا ووالد كذا الولد والأصدقاء وقدرة إرادة وغايرة أمر وعلم ورضا كما ذبت علمه ولا يقال مكتسب اتبع سبيل الحق واطرح حرية حياته كذا الكلام السمع ثم البصر بذي الإتان السمع فهذا هو إدراك والآخر هو عند قام الصحابي الوقف حي عليم قادر مريد سميع بصير ما يشاء يريد متكلم من صفات الذاتية ليست بغيره أو بعين الذات وقدرة ممكن تعلقت بلا تناهي ما به تعلقت ووحدة أوحد لها أوحد لها هذه تالا وحدة أوحد لها من الذي إرادة العلم لكن عمدي وعم أيضا واجبا ممتنع ومثل ذاك العام وتتبع كل موجود أنت للسمع به وكل موجود أنت للسمع به كذا البصر إدراكه وقيل به وغير علم هذه كما ذكرت من الحياة ما بشر تعلقت عندنا أسمع هذا هو ما كان يتكلم على ما يجب لله تعالى من الصفات 20 المعروفة التي هي إذا الرقى قيام النفس الإحداث ومخالفته الحوادث والقدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام من الصفات المعنوية يكونوا ليتي برع صفات المعنوية يكونوا قادرا مريدا عالما حيا سميعا بصيرا متكلما هذه كل الأشياء الواجب هي يجب اعتقادها بحق الله تعالى لا يكون المؤمن مؤمنا إلا إذا اعتقد أن الله تعالى متصل بها ما عدا السمع والبصر والكلام هذا ثبت بالأدلة العقلية السمع والبصر والكلام ثبتت بالأدلة السمعية لأن الله وصل بها نفسه لكن طبعا كلام خالف كلامنا وسمع خالف سمعنا وبصر خالف بصرنا ليس هناك جوارح ولا هناك حروف ولا هناك أصوات وهم صفات الله تعالى ما غير ممكن لأن فهمها فهم عن فهم الذات والذات لا سبيل لإدراكها وإنما ولا ينبغي أصلا أن نحاول فهم ذلك لأن عقولنا لم تصمم لإدراكه. Sampai kak itu pembahasan jawaban kak itu tentang sifat-sifat sewajib dari Gusti Allah. Sifat sewajib dari Gusti Allah seduh walau kak itu bagi sebagian eta terpaki kalaban tedil akliyah, kalaban logika sepa main teki nomor 2 bagi seeta terpaki kalaban tedil dari Al-Quran atau dari hadis. Tapi sifat sama pun sifat besar. Tadi itu sama besar pada itu kalimat sedikit itu tetap pagi beda dengan Al-Quran beda dengan hadis. Cuman tak pada antara pemirsa badan oleh dan ajunan sareng pemirsa ipun Gusti Allah. Manabi pemirsa badan oleh dan ajunan akun aki kopeng Nabi Gusti Allah Taala punten. Begitu pula
ngelihat badan korban ajunan mereka kotu menggunakan mata kasar itu amin tinggi Nabi Gusti Allah Ta'ala pun tentang guna akibat dibandingkan jadi kesamaan mereka kalau cuma sekedar asmah saus walaupun lain sangat lain antara sama korban ajunan dan sama Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi kalau itu sebuah sifat arti sifat sewajib ke Allah wajib diimani dalam beberapa ajunan seperti ناخذ رؤوس كلام مختصرة بس أنا مر على النص كله إذا مررنا بالشيء وكان مشكلا عندهم ولم نعلق عليه يعلمون عليه حتى ننتهي يسألون عنه. Sarang Syekh itu cuma sekedar maos atau ajunan maos sampai lalu panapa saya tak jelas dengan ajunan ngiring maturaki maring. Ajunan bisa tanya kalau bahasa Indonesia tapi boleh pada agama bahasa Arab dekat Syekh. Jadi mau dalam ajunan sambil lalu para peserta paham langsung matur sekali. Berkaitan dengan tauhid dan kaitan itu juga. وعندنا أسماء عظيمة كذا صفات ذاتية قديمة واختير أن أسماء توقيفية وكذا الصفات والأحوال السمعية وكل نص أو ما تشبهها وهو دور تنزيها ونزل القرآن أي كلام عن الحدود واحذر انتقامه كل نص الحدود دل أحمل على اللفظ الذي قد دل ويستحيل ضد هذه الصفات بحقه ويستحيل ضد الصفات بحقه كالكون الجهات يعني هذا هو النوع الثاني ما يجب اعتقاده هو استحالة أضداد الحسين المذكور ما ذكرنا عصرا واجبا أضدادها مستحيل لا بد عن ثلاث أحكام بحق الله واجب مستحيل جائز عرف الواجب هو العسرين هذه مستحيل وضدها والجائز هو غير جائز بحقه ما أمكن جائز عدم الواجب هو الجائز هذا الذي يعقل العقل حدوده وعدمه أي شيء يعقل العقل حدوده وعدمه من الجائز بحق الله تعالى الجائز بحقه بديت الرسل من الجائز بحقه خلق الكون أصلا ليس واجبا ولا مستحيلا الجائز بحقه أن يولد لهذا ولد وأن يمرض هذا وأن يكبر هذا وأن يموت هذا وأن يحيا هذا كله جائز. Termasuk sifat nomor 2 saya jelaskan itu dibandingkan perkara yang mustahil dekat Gusti Allah. Sifat yang mustahil dekat Allah kan itu persis sebaliknya dumolo sifat wajib dekat Allah. Nanti Allah Ta'ala wajib wujud berarti sebaliknya kata Adam kan itu termasuk mustahil dekat Gusti Allah. Dan sebaliknya seterusnya. Nomor 3 termasuk dari sifat dekat Gusti Allah Ta'ala yang kita dekat sifat jaiz. Mana apa saja dekat Allah Ta'ala yang kita dekat membedah perkara barang mungkin. Akati Allah Ta'ala membedah alam. Akati Allah Ta'ala apa yang anak dekat kesitu orang anak panik peraja pada bebas itu kan kesedaji barang mungkin dekat Gusti Allah Ta'ala. Sekali. وجائز بحقه مع كان إنجاز الأدم كرزقه لنا وخالق لعبده ومعمد موفق لمن أراد أن يصل وحاضر لمن أراد بعده ومنزل لمن أراد بعده فوز السعيد عنده بالأزل كالشقي ثم لمن تقي وعندنا العبد كسب كل بابه ولكن لم يؤثر بعد باب ليس مجبرا ولا اختيارا وليس فردا بعد اختيارا الذي من أبه المحض الفضلي والمعذب والمحض العدلي وقولهم إن الصلاح واجب وعليه زور ما عليه واجب ولم يروا إلى من الأطفال وشبهها بحال المحالة وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام خير كالإسلام جهل الكبر خير كالإسلام جهل الكبر الله لا يبقى غلط والخير كالإسلام جهل الكبر لأنه لا يستقر بالوزن وواجب إمامنا بالقدر وبالقضاء كما أتى بالخبر ومنه أن الله بالأبصار لكن بلا كبر الحصار المؤمنين بجائز علاقة هذا والمختار الدنيا ثبتت ومنه رسالة جميع الرسل بلا وجه وبد محض الفضل لكن بلا إيماننا قد وجب فتح واقع منهم قد لعبها هذه كلها كان يتكلم على جائزات بحق الله كل هذه المسائل ذكرها يخالف بها المعتزلة باختصار يعني كون العبد يخلق أفعاله المعتزلة يقولون العبد يخلق أفعاله ونحن نقول مذهبنا والله خلقكم ما تعملون وبعد الشعر شيء يسمى الكسب والعبد
مجبور بحيث لا اختيار له ولهم اختار أيضا بحيث يفعل شيئا دون إرادة الله. كذلك المعتزلة يقولون يجب الصلاح والإصلاح على الله تعالى، أهل السنة يقولون لا يجب شيئا على الله بدليل أنه يؤلم الأطفال ويؤلم البهائم غير المكلفة. وكذلك يقولون المعتزلة أن الله تعالى لا يخلق الكفر والشر لأنهما قبيحان، وهذا أراد أن ينزه الله تعالى عن خلق الشر والكفر، لكن هذا نزهه من جهة وعجزه من جهة. قالوا أن الذي يخلق بكون بما لا يريد، والكفر والمعاصي قبيحان بالنسبة للعبد وليس قبيحان بالنسبة لله تعالى. وكذلك مما خرج به المعتزلة إذا رؤية الله يقول أن الله تعالى لا يرى بالقيامة، ومذهب السنة أنه يرى بدليل وجود من نظرة إلى ربها نظرة، وبدليلها إنكم سترون ربكم كما ترون القمر يتبدل أصبعهم من رؤيته. وهناك دليل عقلي قال أيضا ردوا بها على المعتزلة الذين ينكرون. ومن الجائز أيضا في حقه إرسال الرسل، كل المسائل خالف المعتزلة هي من الجائز بحق الله تعالى. Saya jelas lagi bahwa adinto nantunan si emosi hulu adinto jelas lagi perbedaan antara ahli sunnah wal jamaah dan golongan mu'tazilah. Dimin beda aliran golongan mu'tazilah atau ngakui pemahaman-pemahaman serta pada sama pemahaman ahli sunnah wal jamaah. Termasuk orang-orang mu'tazilah itu andi pemahaman bahwasanya kemuliaan mereka andi kebebasan penuh dalam alaqah. Jadi pada masyarakat kemuliaan mereka oku tak ada campur dari Allah Ta'ala. Tapi menurut mereka ala kekal begini tanpa beda keputusan dari Allah Ta'ala. Kita pernah mu'tazilah. Beda pak Jabriyah sebenarnya. Tadi itu mereka aki mau sebenarnya panjuan robot. Kemudian ketemu mereka padu dengan Allah. Kemudian ketemu dengan Gusti Allah Ta'ala. Mana dia orang ahli sunnah wal jamaah pun di antara sedua kan. Sedangkan dua termasuk daripada pendapat orang mu'tazilah. Orang mu'tazilah mereka ada bagi Allah Ta'ala mereka wajib hukumah apa di perkara sesuai tak oleh tak saya dekat kemudian. Nah, itu tentang orang-orang ahli sunnah wal jamaah bahwasanya tak ada sesuatu yang wajib dekat Gusti Allah Ta'ala. Ketika kosong Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan boleh termasuk dari pendapat orang mu'tazilah Allah Ta'ala mereka tak bisa lagi. Tapi menurut orang ahli sunnah wal jamaah Gusti Allah Ta'ala mereka orang lagi. Kudaku ada kiamat suarga insyaallah setajin oleh Islam mereka berkah mulai dari Gusti Allah. Ada pun maka kalian itu cuma khusus dari baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benar sekali itu sahabat Rasul. لقد قررنا نمر على الجماعة نعلم على هذا الواجب بحق من المعنى وصدق بالحمد والجمع بعد تقرر شهادة يعني كان يتكلم على الواجب بحق لأن عند ثلاث أحكام قادرة تقدير حق الله الواجب والمستحيل والجائز ذكرناها ذلك هذا حق الرسل الواجب والجائز والمستحيل. واجب بحق الأمانة والصدق والبطانة يستحيل ضد هذه الصفات ويجوز بحق ما يجوز بالبشر من أكل وشرب وجماع ومرض غير منفر. هذا هو يجوز بحق الرسل. Terus akhirnya Syekh termasuk daripada aqaid kadintoh termasuk daripada akidah wajib hukum dan korban ajunan iman terhadap sifat-sifat sewajib dek kepada anbiya dan sifat-sifat semustahil dek kepada anbiya dan sifat-sifat semuhal dek kepada anbiya. Sifat sewajib dek kepada anbiya seperti yang telah kita ketahui berupa 4. Sifat semustahil dek kepada anbiya kita juga berupa 4. Pada sifat sebenang dek kepada anbiya akan di mana apa? Akan akan keluarga, kadang itu termasuk daripada sifat-sifat sebenang kepada nabi. Tak apa-apa, orang sadar apa tadi nabi, itu tetap nabi. Tak apa-apa, tak betul. Adapun sifat-sifat ini seperti yang kita ketahui, apa? Sidik, fatonah, amanah,
tabligh. Kali itu sebagai kali itu sifat mustahil dekat para anbiya. Jadi lagi Syekh aku dijelasaki ternyata aqaid panikah rangkak daripada debu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Debu Syekh asyhadu alla ilaha illallah panikah berhubungan kalaban Gusti Allah. Sedikit berkembang adik sifat wajib dibolo, sifat mustahil dibolo, sifat benar. Muhammadur Rasulullah panika berhubungan kalaban Nabi Muhammad. Sewajib dak Nabi Muhammad panika pampa, mustahil dak Nabi Muhammad pampa, pasti kongang dak Gusti Kanjeng Nabi ben para nabi-nabi sekalian. Sekali itu. Jadi sumber daripada akidah panika epon dari kalimat syahadat sendiri. على كل حال أهنئكم على اعتبار هذا الكتاب. الحقيقة بزبدة ما بعقائد السنة. كان عندنا نحن هناك ندرس أظن 500 بيت اسمها إضاءة الدجن من اعتقادات السنة. هذا لخص حكم المبني. عندنا لخص كتب السنوسي. لكن هذا حكم كل المباحث جاء بها. لأن فقط يحتاج إلى درس كان سأل وقت. Kadito dengan Syekh Al-Aki kitab sangat bagus dalam pembahasan akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi kadito sangat cair dengan korban ajunan mau tempat masing-masing kata kadito. Kadito Al-Aki akidah ahli sunnah wal jamaah insyaallah dan korban panjenengan lebih pergang kali baik insyaallah tak kala dadi aliran saya nata dina insyaallah. Thank you. Saya kadito. جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ونعم بالله المجيد صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العلم درجة على كل مسلم مسلمين بالمشورة. قال صلى الله عليه وسلم سلك طريقا يلتمس به علما سلك الله له به طريقا الى الجنة. إذا نهنئكم على سلوك طريقا الى الجنة. Dawud Syekh diberi kata jelasaki man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman salaka tariqan ila jannah. Dawud Syekh selamat datang di jalan menuju surga dengan cara belajar. Belajar mengajar ini ternyata kita sudah ada di jalan menuju ke surga Allah. Mudah-mudahan semuanya hadir orang-orang penghuni surga Allah. Amin. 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 وكان لسان خمسة شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت وإسرائيل سبيلا مع الإخلاص والتصديق والغنيمة من رسول الله ونالكم من صدق من قلب وكان أصل ما تعتقد أن الله تعالى موجود وأنه تعالى واحد لا شريك له ولا مثل له ولا شبه له وليس كمثله شيء واسمه البصير. خلق السماوات والأرض وخلق الموت والحياة والطاعة والمعصية والصحة والسقام وجمع الكون المعين. خلق الخلق وأعمالهم وقدر أرزاقهم وأمجادهم لا تزيد ولا تنقص ولا يحدث حاجة إلا بقضائه وقدره وإرادته. أنه تعالى حي عالم مريد قادر متكلم سلام وسلام عالم خير الأحكامات والسلوك. يعلم سر أخلاق بكل شيء هو الواحد القهار. وأنه تعالى على سيدنا محمد عبده ورسوله إلى جميع خلق الهداية والتدوير معاشهم ومعادن وإلى وجودات الآخرة. وأن النبي صلى الله عليه وسلم صادق مجمع الأخبار بها الله تعالى أن الصراط الميزان والآخرة والآخرة من سائر ملك عذاب القبر. هذا الآن أشار إلى نوع آخر من العقائد اسمها السبعيات. تكلمنا على الإلهيات التي تجب حق الله وعلى النبوات التي تجب حق رسله. هناك شيء يسمى السمعيات وهي مصدقة بالرسول صلى الله عليه وسلم. يجب أن نصدق بكل ما أخبر به من الأمور التي لا يحكم بها العقل. لولا أنه أخبر بها وأنه صالح ما عرفناها من أمور الجنة والنار والصراط والميزان وغير ذلك الأمور خير البرزخ سؤال الملك وعذاب القبر نعيم. وأن القرآن جميع كتب الله نزل حق والملائكة حق والجنة حق والنار حق والنجم أعمال كل هذا من السمعيات. نعم. Kelak adento dan korban ajunan mau akidah berhubungan pada sekai jelasaki kalau dalil akli pada sekai jelasaki kalau dalil sabti.
dalil sam'i kadento dalil sedeteng ikalaban Al-Qur'an wa kalaban hadis. Kadento semakin saya lagi sebagai pun budi wa anahu alaihi salatu wasallam sebagai budi kanto tentang masalah usiron misal tempengan haut paneka kolam kanjing Nabi benar berzah kemudian di alam kubur soal pertanyaan mungkar benakir bersiksaan benkadi berhasil di alam kubur kan sudah jika itu kadita arobaki perkara sekotu aiti kotin ben korban ajunan kalaban dalil Al-Quran ben hadis. Jadi kan itu berarti kalaban apa hasil logika punten hasil kolam kan itu kabar sebenarnya dalam Al-Quran maka wajib iman yang sarang benar korban ajunan ben arobaki kabar sebenarnya ben Gusti Kanjeng Nabi. Maka dari itu wajib iman karena kan itu arobaki kabar Al-Quran. Wajib iman karena kan itu Al-Quran arobaki kabar dari Kanjeng Nabi mas wajib sam'iyat arobaki dalil-dalil atau perkara-perkara sedepak ada kebetulan kalban ajunan dari Gusti Kanjeng Nabi atau dari Al-Quran. Sekalipun. ذلك شرع في بعض الأحكام يعني بعد ما بين العقائد شرع في بعض أحكام الفقه من فرائض الوضوء غسل الجنابة نواقض الوضوء صحة الصلاة فرض الصلاة مبتلات الصلاة صلاة الجماعة الصلوات المسنونة الصوم الزكاة زكاة الفطر صلاة الزكاة الحج أركان العمرة ثم أختم بهذا الأخير نقرأه سريعا حفظ قلب المعاصي 41 حفظ قلب المعاصي واجب على كل مسلم وكذا حفظ الأعضاء السبعة فرض على عين على كل مسلم المعاصي قد الشك بالله تعالى والأمن من أمر الله تعالى والقنوط من رحمة الله تعالى والتكبر على عباد الله تعالى والرياء والعجب بطاعة الله تعالى والحسد والحقد على عباد الله ومعنى الحسد كراهية النعمة على المسلم واستثقالها من الإصرار على معصية الله والبخل بما أوجب الله تعالى وسوء الظن بالله وبخلق الله التساؤل مع رمضان من طاعة ومعصية القرآن وعلم وجنة ونار وكل ذلك من المعاصي والخبائث المهلكات بل بعض ذلك مما يدخل الكفر والعياذ بالله تعالى ومن طاعة قلب الإيمان بالله واليقين. هذا كان يتكلم على أمراض قلبية الناس الآن إذا مرض بدنها تقوم الدنيا وتقعد ليشتهوا لكن إذا مرض القلب لا يغيرون شيئا. مرض القلب أخطر من مرض البدن. مرض البدن صار أمره أنه يموت صاحبه وينتقل إلى الجنة إن كان مؤمنا. الدنيا سجن للمؤمن لكن هذه أمراض القلب هذه تؤدي إلى موت القلب وما تؤدي إلى الكفر. فهذه واجب فرض عين على كل مسلم أن يتداوى من هذه الأمراض إن سلمه الله منها. الصغير يحتاج إلى الدواء لكن إذا كان مبتلا بها فلا بد أن يتعالج منها بالشك بالله والأمن من مكر الله. يعني واحد يعصي الله ولا يبالي ونط من رحمة الله من يقنط رحمة ربه إلى الضعف لا يسمى رحمة الله من يقنط رحمة ربه إلى الضعف لا يمن مكر الله يكون خاسرا. التكبر على عباد الله تعالى لا يدخل الجنة من قال الكبر. الرياء أي أن تعمل العمل الصالح لأجل أن يراك الناس كل والعجب بطاعة الله. الحسد يعني تمنك زوال النعمة عن غيرك. الإصرار على معصية الله تعالى والبخل بما أوجب الله. تصوير لمعاذ الله. كل هذه خبائث مهلكات بين علماء التصوف خصوصا الغزالي بالإحياء علاجها. ينبغي العلاج منها. الناس إذا مرضوا خصوصا أمراض القلب الحسية خطيرة. واحد يعني يجوب الدنيا كلها ليداوي قلبه إذا كان به مسدود شرايين أو بينما إذا كان به رياء به حسد به عجب به كبر به لا يبالي بذلك. هذا لو عكس لكان أولى. Itu terakhir pembahasan tentang penyakit ateh dan obat-obat penyakit ateh. Banyak orang-orang di zaman semakin manabi paringnya kesongkanan sakit. Aku tak boleh mulai dari rumah sakit sinyari obat. Sakit kenapa aku yang entar ke Makassar, entar ke Singapura dari terus obat. Kan itu manabi sakit sesakit kerja. Subhanallah
menabi sakit hati ternyata jarang orang yang nyari obat. Padahal ada guna Syekh Maulana Syekh Muhammad Amin ada lagi ngobatin hati mereka hukum fardu ain. Saben-saben situng bener korban ajaran mereka kudu tepat dekat hati itu. Dan beliau orang sakit badan paling kemasetan itu pun bisa-bisa korban ajaran mulai menduga ceteki ajunan Allah orang sakit orang amal kesehatan itu. Tapi pun pada orang setan dalam kebadan hati pada keberapaan kebadan sakit bisa-bisa antara kita kekafiran dan bulan ajunan seperti itu. Umpama, misalnya beliau termasuk daripada sakit hati pada ragu terhadap penapa sejaki berkusti Allah. Ragu bahwasanya ada sekian kebi Allah Taala ibaratnya Allah. Kan sebagian dari boleh ketika kali itu Nabi tak curi tampin eko berteraki takut kehilangan itu tak abad pada keiman sekali itu. Dan begitu pula harus aman daripada siksaan Allah. Kan harus aman daripada makar Allah. Berkota putus asa daripada kasih sayang Allah. Putus asa harus sabar pada kerajaan susah. Lampu tak kira terima ben Allah. Engkau dan putus asa. Pada termasuk susah aja. Arokaki penyakit hati sewajib untuk etampi. Jadi terlalu mengandalkan rahmat Allah juga tak kenging. Ben terlalu kenapa tadi arah setaan terhadap ibadah Allah juga tak kenging. Itu berdengar-dengar. Rahmat pada terong membuka pada oleh rahmat Allah tapi tadi baca rasa aman daripada siksaan Gusti Allah. Begitu pula riya. Saya akhir dia buat cepon ngelakuin amal kayak karena manusia. Mun beda Tuhan apa yang benar. Mun beda Tuhan apa yang sekali. Nah ini kata iya ya. Jadi saya akhir dia alam ko amal gara-gara orang lain. Berlain akan beda saya ujung beda sedaja dekat itu arafaki fardu ain bagi badan korban ajunan untuk mempelajari untuk ngobatin sahabat-sahabat situng terhadap aten bersebut. Jadi dengan beliau banyak zaman semakin banyak orang menabi paling sakit badan tuli nyari obat tapi ketika aten mereka sakit tak nyari obat padahal orang sakit badan mereka bisa ngantar lagi ajunan di kesuatu ikon Allah. Adapun sakit hati ongang kurban ajuran sedaja bisa keluar dari Islam wal iman. Mungkin kepada selamat sedaja. Amin. Nyereng mana beda se efek sana nyereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maksudnya tak menapa. Babil Arabia tak. Nyereng. Turuan sarang Syekh Tebuaki. Sifat saya dupolo kak lento beda saya dari Nas Al-Quran dan Hadis beda saya logika. Apabila teronengah sifat-sifat saya dari logika. Nomor dua kan boleh tak paham. Imam Asy'ari dalam sifat kak lento sampai 13. Pas muncul Imam Maturidi dengan Qadirun. Kenapa kita nak putrot sarang Qadirun ila akhirnya? Ini gua yas'al anna sifatillah ليس بسمئيات الأقليات ما هو صفات الله الأقليات الأول الثاني ما الفرق بين قدرة وقادرا هكذا نعم أنا الصفات العقلية هي التي توقف الوجود عليها عن ذول من تصف الله بها لم يوجد خلقا. هي مثلا هي أربعة: العلم والقدرة والإرادة والحياة. فهذه أصلا حتى لو نظرنا بالحوادث لا يمكن لشخص أن يصنع شيء إلا باتصال هذه الأربعة. أردت أن مصنع، أردت أن تصنع شيئا، أردت أن تصنع هذا الكوب عندنا، لابد أن تكون أولا عالما بمواده التي يتألم منها، لابد أن تكون حيا لأن العلم شرط الحياة. الرجل الحي لا يكون عالما. بعد أن تكون حيا وعالما لابد أن تكون قادر، عندك قدرة على صنعه، عندك
مؤهلات عندك الأشياء كلها تحتاج للمصنع. بعدها كان الإرادة، يعني إرادة تخصص ممكن بعض ما يجوز عليه، يعني المقدار اللي تجعله يعني لترين 3 4 كبير صغير متوسط حجم، هذا بالإرادة، بحدد بالإرادة. يعني أي خلق لا بد من هذه الأربعة، لو لم يتصل بهذه الأربعة أوجبها العقل لله تعالى، لأننا رأيناه خلق القلب، ومستحيل أن يخلق هذا الخلق إلا من اتصلت بهذه الأربعة. هذه هي الصفات اللي يسمونها صفات المعاني. منها أما السمع والبصر والكلام فهذه لا يوجبها العقل لله تعالى، وإنما أثبتها الله لنفسه، ووجب علينا أن نعتقدها، لكن بدون أن نعتقد الصفات التي لنا. السمع لا نتذكر أذنا ولا أصوات ولا كذا، والبصر لا نتذكر عينا ولا مقابلة ولا كذا ولا كذا، الكلام لا نتذكر حروفا ولا أصواتا ولا شيء، لأن هذه الصفات فرع عن، لأن معرفة الصفات فرع عن إدراك كل الذات، فذلك مستحيل. Iki, saya coba lagi serang saya baca lagi saya bisa paham kalau berlogika kedua, iki berakliyah tak ke bahasa Arab, iki mereka Arab lagi sifat-sifat, saya tak mungkin badan situng kecuali kau tak bersifat kata bisa keberaki dan kekuduban ajunan mereka pangan. Mun kula toro ada bayar dekat gelas panika. Maka nomor situng kula kudu ada. Berkutu odi lagi. Maka berarti sifat odi kula panika paham kalau berlogika. Ya mungkin Allah Taala aja tak odi dan mesti agak dia. Berarti kita bisa menalar Allah Taala wajib odi. Karena mun Allah Taala tak odi dan mesti ke alam. Maka badan odin Allah hayyun, mereka termasuk daripada sifat odin kalau logika. Nomor 2, kau tuh kok besar. Maka odin kau tak mampu apa, kau pasti bisa agak jelas. Jadi untuk mewujudkan badan jelas, kau tuh kok besar. Maka berarti sifat kudrat mereka, paham, berarti Allah Taala kau tuh kok besar. Muntahnya bani Allah ya. Mun Allah itu tak kau besar, nyaman bani Allah berarti sifat kudrat terhadap Allah. Pada merupakan sifat paham kalaban nalar, kalaban akal. Sekarang itu sudah sifat-sifat Allah Taala menikah. Kau tuh bersifat katibanikah, kau tak katibanikah, berarti tak ada pasti Allah Taala. Kau kira putra iradah tak mungkin terwujud badan alam menikah kecuali Allah Taala menikah ngarapaki. Mun Allah Taala tandi iradah, enggak maka berarti tak kira beda alam. Sekarang menikah kau caki. Perkara-perkara saya tetap lagi kalaban logika. Udah sebut lagi bangsa. Adapun sampun wa basarun sama basar kan itu kan sebenarnya dalam Al-Quran samian beri sama samian sampun panika demun otomatis sampun ini artinya mireng. Mun ada bagi samian seh mireng maka berarti Allah Taala ini mireng. Dalam Quran kan disebut lagi sami'an Allah Ta'ala saya maha mireng. Berarti Allah Ta'ala ini mireng. Mireng mana kan otomatis kalau bermuncul saya beda dalam Al-Quran sami'an. Saya itu. Jadi abang dia kasih diurut, saya baca lagi sifat-sifat, saya bisa paham kalau berlogika, benih datang dari Quran dan dari hadis. Yang mereka sifat-sifat, saya tetap mereka langsung dan kepikiran mereka kok tu beda. Allah Ta'ala, belum sampai lagi yakin bahwa Ta'ala pada Allah Ta'ala berpangiran. Dan apa pangiran kita? Ya kau tu Odi. Munah, dia punya pangiran. Berarti kan Odin Allah kau tu Odi kan nalar kalau pikiran. Lagi baca aki itu saya kepaham kalau akliyah. Begitu pula pangiran. Kau tu kuat, kau besar, kau tu kuat. Munah deh, berarti pangirannya kan. Berarti kudrat balik ke arafaki sifat saya kepaham kalaban logika kalaban yang pikir bisa paham bahwasanya Allah Taala yang bersifat akademik sekali. طبعا هناك صفات أخرى يوجبها العقل لكن لا ينبني عليها لا يتوقف على الوجود إنما اتصل الله حكم العقل باتصال الله بها لأنه لو لم يتصل بها
لكان حادثا ولو كان حادثا لم يكن خرقا، لأننا وجدنا الحادث لا يستطيع أن يخلق خرقا، كذلك وجب أن يخالف. هذه الصفات يسمونها الصفات السلبية، لأنها تستوى عندها ما لا يليق به، وهي القدم والبقاء ومخالفة الحوادث والقيام بالنفس والوحدانية. هذه Berarti boleh termasuk sifat Allah asmanya pun salbiyan. Salbiyan mereka tugasnya menyucikan Allah dari perkara-perkara tak patut dengan Allah. Kita lambut Allah. Muka Allah Ta'ala pada akhir anyar 20 ekor berarti cocok. Kenapa? Bersih kalau bersifat kita. Bakok langgeng Allah. Terus mukhalafatul hawadis. Ini kesedaja arafaki sifat-sifat itu jadi salbiyan. Tujuannya untuk menyucikan Allah dari perkara-perkara tak patut dengan Allah. Allah Ta'ala yang baca akid pada benosah mukhalafatul hawadis. Allah Ta'ala yang baca akid pun anyar datang tidak kok. Terus Allah Ta'ala yang baca akid apa dua betul berbetul pada bapak lagi, pada bapak iki, dan selain sekali itu. Pada kita pada bapak iki. أما الفرق بين القادر والقدرة صفات المعاني والمعنوية، فالصفات المعنوية أثبت الله لنفسه، قال الله على كل شيء قدير، إنه هو السميع البصير، كلم الله موسى تكليما، الله يدعو الحي القيوم، الله بكل شيء عليم، فعال لما يريد. فهذه أثبتها الله لنفسه. لكن هذه مشتقة لمن يعرف الصرف، مشتقة من المصادر التي هي القدرة والإرادة والعلم والسمع والبصر والكلام والحياة. إذن يلزم من اتصال بالله تعالى بكونه قديرا أن يكون متصلا بالقدرة، يلزم من كونه متصلا بمريدا أن يتصل بالإرادة، لأنك أنت لا تقول لشخص مثلا ضارب إلى إذا اتصل بالضرب، لا تقول شخص قائم إلى اتصل بالقيام. وسبب مجيء أهل السنة بهذه الخلاف بين أهل السنة والمعتزلة بصفات المعاني. الصفات المعنوية هذه لا خلاف بوجوب اعتقاد اتصال بالله تعالى بها، لأن الله وصف بها نفسه، كونه حيا سميعا بصيرا متكلما مريدا عالما، هذا لا خلاف به بين جميع طوائف المسلمين، لأن الله وصف به نفسه. لكن هل نقول من صفات الله تعالى القدرة، الإرادة، السمع، البصر، الكلام؟ السنة نعم يقولون، لأنه لو لم يتصل بهذه ما ساغ من ناحية اللغة، حتى من ناحية اللغة لو لم يتصل بالقدرة ما ساغ نصبه بقادر، لو لم يتصل بالإرادة ما ساغ نصبه بمريد. أما أهل المعتزلة قالوا لا، هذه الصفات المعاني، هذه القدرة والإرادة والعلم والسمع والبصر والكلام، هذه الصفات موجودة، لها وجود، ولذلك عند العقلاء هذه موجودة، ولذلك يمكن لو كشف الله الحجاب عنك أن ترى صفة لله، ترى قدرته فقط، وترى إرادته فقط، وترى كلامه فقط، لأن كل موجود يمكن أن يرى. بسبب أنها صفات موجودة نباها المعتزلة، قالوا إن إذا وصلنا الله تعالى بها يلزم من ذلك تعدد القدماء، وتعدد القدماء مستحيل، قديم لا بد أن يكون واحدا. لكن رد عليهم السنة أن المستحيل تعدد ذوات قديمة، أما صفات قديمة لذات واحدة فهذا أي استحالة به. هذا هو السبب أن العقائد يأتون بهذه ويأتون بهذه، فصار 20 حتى إذا بعضهم يقتصر على 13، لأن الصفات المعنوية عبارة عن صفات المعاني. وبسبب هذا الخلاف نشأ الخلاف بتكفير المعتزلة، هل يكفرون أم لا؟ إذا قلنا لازم القول يعد قولا ولازم المذهب يعد مذهبا نكفرهم، لأنه يلزم من نبيهم القدرة، أن هنا هو قد وصف الله بها نفسه، ومن نبى ما وصف الله به نفسه لا شك أنه كافر. وإذا قلنا لازم المذهب لا يعد مذهبا، أو لازم القول لا يعد قولا لا نكفرهم، وهو ما عليه جمهور السنة، لأن السنة تكفير عندهم صعب. Di guru ya periksanya kalau tentang masalah ilmu akidah kan udah putron lagi irodat ilmu hayat fakasa.
Sebeda dalam Al-Quran qadiron muridan aliman hayyan kadisan itu arah bagi sifat-sifat sebenarnya dalam Al-Quran. Adapun kudrat iradat tadi kasobun kadito berbeda dengan orang ahli sunnah wal jamaah dan Abu Musa al-Asy'ari kadito yang saya berbeda. Apa marken? Amarken lah kalau dari segi Abu Hasan al-Asy'ari amarken dari segi bahasa saos dari tengah isim fa'il kadito dari masdar kadit kan sekadit kan qadiron berarti kan qad pada kudron pada muridan kan pada iradah qad sekadit to jadi ban orang ahli sunnah wal jamaah beda aki ketimbang kudron iradah ilmu hayat kayak gitu. Nah, orang-orang Mu'tazilah tak koron terhadap sifat-sifat sekadit to. Dan orang-orang Mu'tazilah cukup kan baca aki qadiron muridan aliman sekadit kok cukup tak usah pakai kudron iradah tak usah. Apa marke mun pas iki ibadah aki balika anak aki ta'addudul qudama perkara sekodim balika jeung banyak sekadit. Menurut orang-orang ahli sunnah wal jamaah punten hukum kadit kok juga tetap aki bentai kok aki ta'addudul qudama karena sudah jeung balika kapun Gusti Allah taala sesitu dan dikesalin nyampurna aki paham iki. Jadi kudrat iradat kadito amar ke lazimah daripada qadiron muridan sekadit to. Akhirnya ibadah aki kadito Abu Hasan Asy'ari saya berbeda itu. Eki beda bisa bertanya boleh insyaallah. Eki. Agama saya pernah bulan ngaki langsung sareng malaikat Jibril. Malah pengajaran langsung nggak itu ya kemungkinan dari yang penting sampai malaikat Jibril menjelma menjadi parloh menjelma menjadi manusia kak dinto mengerucut deka telok perkara penting yang kak dinto Islam iman dan ihsan. Saya ditanyakan tentulah apa iman Islam iman ben ihsana bersahabat ya itu maafas top cek mungkin padahal waktu itu kayak simpel lah ada konsep-konsep angkat dulu dalam tanda kutip ada konsep-konsep ada sekarang kitab baik saya bersifat teoritik atau baik bersifat terapan atau teoritis. Kadin itu pertama, fase kedua ponapa kita na Allah bisa yabas neng Allah tak bisa yabas neng dunia bisa yabas neng akhirat. Ponapa beda konsep biasa yang anu masa aktif bersama itu makanya. Karena sahabat imanuhum ya wa haula mustaqimun ma annahum faqad akhadhu an aqidatihim min hadis Jibril alladhi ja'a Rasulullah yas'al an al-islam wal iman wal ihsan wa haula mustaqimun wal an al-kutub katsira لماذا الناس يعني مثل الآن يعني في الضلال وفي غير ذلك أولا والثاني هو يسأل عن الصحابة وقال ابن مالك بسبب قوة حال شيخنا يعني رؤية النبي صلى الله عليه وسلم مرة واحدة تورد منا النور واليقين والعلم ما لا يورثه تعلم الدنيا كلها. يكفي ان النبي صلى الله عليه وسلم ما جاء عربي بدوي اصلا لا يفهم شيء عايش في بادية حتى ما هو حضاري ياتي الى مجلس النبي صلى الله عليه وسلم ويبقى راكبا للناقه ويساله عن اشياء ويجيبه النبي صلى الله عليه وسلم ويذهب مده 5 دقائق ويقول النبي صلى الله عليه وسلم بقوها الرجل بقوها هذا شهاده من أعلم الخلق شهد له بالمقيم لمدة 5 دقائق هذا لا يمكن أبدا الصحابة قوتهم عالية طبيعية جدا لأنهم كانوا يرون النبي صلى الله عليه وسلم
وأنت تعرض مجالسته دائما الجليس يعني يربي جلساءه ويتبع به جلساءه من جالس جالسا فأما ذلك كثير من الأمور مستشكلة حتى الأمور العقائد والأمور الخلاف المتشابهة ما نستشكلها أصلا لأنه بالنسبة لهم هذا أمور كلها واضحة. Boleh periksain apa semakin kitab jen banyak, orang jen banyak setak kena dan menjahil lagi. Zaman lampu, zaman para sahabat cuma datang Sayyidina Jibril ngajari iman, ngajari Islam, ngajari ihsan, fokus kapi apa nak amarkan. Jawabnya dari Syekh, amarkan nadroh dari Rasulullah. Moga-moga ajaran sedaya bari saya. Amarkan mulai tindak ke Gusti Kanjeng Nabi, bari langsung pahmu beda kata beda enggak tindak. Lamba pada situ orang-orang di orang pedalaman kami. Saya kelakuannya benar kalau benar bentar, bentar. Ada api sekalian dekat Kanjeng Nabi, mulai dekat Kanjeng Nabi dan Kanjeng Nabi fakuhar rajul. Orang mereka tadi ulama. Situ kali mulai dekat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi amal kekuatan guru baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga para beliau sudah dekat itu jadi orang istiqomah pun pada jadi para ulama. Apa nama pas ada tarketa? Kalau sedang saya muskil sebagai tarketa pada kita kepala sahabat jelas kapi. Makin ngaruh pada jelas. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbuna yura fil jannah wala yura fil dunya. رؤيته في الدنيا غير مستحيلة عقلا لكن أمر عزيز لا بد وأغلى شيء فلا بد أن تبقى منزية للنبي صلى الله عليه وسلم يختص بها غيره. الله تعالى أعطى كلام لموسى، أعطى خلة لإبراهيم، هذا أغلى شيء ما بقي أغلى من الرؤية. الدنيا أيضا يعني لا تصلح لهذا المقام. الدنيا أحقر من يرى الله بها. Boleh periksain apa pasti suara orang Islam tak itu bisa ngolehin Allah, maka itunya tak bisa ngolehin Allah. Jawab salam saya nomor situng Allah Taala kesokan abri maziyah dan Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim pernah mudahkan dengan Gusti Allah. Begitu pula Nabi Musa pernah mudahkan dengan Gusti Allah. Adapun mulai tindak ke Gusti Allah tidak ada satu pun makhluk yang pernah diizinkan oleh Allah kecuali baginda Muhammad SAW. Aslinya dengan beliau bermungkin. Mun Allah Taala kesokan, bisa untuk mulai. Cuma bi Allah Taala pun tentang kesokan untuk mulai semata-mata untuk amaring maziyah dari Nabi Muhammad SAW. Nomor 2, dengan beliau tunjukkan itu berengina. Tak patut oleh keutamaan mempadana Allah dan tunjukkan. Jadi sampai dalam hadis kan ada lagi. Lau kanatid dunya ta'dilu indallah janaha ba'udatin. Jangan saking beda harga sebelumnya sabeng bengaba anak kirmi. Bi Allah Taala tak kala yang udah orang Islam pasti bagi dekat orang Islam. Kan kalau ada harga di Allah Taala, maka bi Allah Taala rendah sangat rendah. Dari kadang tahu tunya pada kata yasluh tak patut oleh keutamaan Allah Taala memadang itu kan. Ini kan jawaban saya nomor 2. Jadi jelas ini kita itu nomor 1 kesimpulan apa ringna maziyah keutamaan untuk Nabi Muhammad. Saya nomor 2 kesimpulan tujuannya ini terlalu hina untuk mendapatkan kemuliaan mereka. Jadi Allah Taala paling aki kuda kuya. Mungkin kau kapi ayat tani boleh tolong yang boleh bersih Allah. Sobung natafi. قبل الدعاء ممكن نستغيث نحتفل بمجيء الشيخ ونستغيث بحاجة إمام يافي شوية ممكن طيب ما جري halaman Pak Lekor
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yani فرحنا جدا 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 بحضور شيخنا الفاضل العالم الرباني سيدنا الإمام الشيخ محمد أمين الشنقيطي حفظه الله تعالى. Beliau kali قلنا يا مولانا نائبا عن إخواننا وأحبابنا أهلا وسهلا ومرحبا وجزاكم الله خيرا على هذه الفرصة وعلى هذه الفرصة وحضور المشايخ الذين جاءوا مع الشيخ مشايخنا الذين جاءوا من بنكان وسمپان وسمنم من جاوا وحضورهم جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا. الحمد لله نحتفل بمجيء الشيخ الآن ونستغيث من الله سبحانه وتعالى الرحمة والبركة بوجود ذرية من ذريته صلى الله عليه وسلم. يا من يغيث المستغيث يا من يغيث المستغيث إن لم تغيث لا من يغيث ومن رب المغيث سوى
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم ارحمنا من اتباع القرآن واستمعنا القول واتباع احسنه. اللهم انا نسألك من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك
الدنيا متعنا بأسماعنا وأبصارنا وأنفسنا وأولادنا قدرنا وضرنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا لا آمين. ونسألك من خير كله عاجله وآجله لا عدوان ونعوذ من الشر كله عاجله وآجله سوف الجنة ما قرب لها ونعوذ من النار ما قرب لها نسألكم كل خير نسألكم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تدخلنا باب الرضا والتيسير تغفر بها عنا وبالشر والتعسير ومن الأمين وأن تولينا